Makaham tuwi peka tini Jerenia sub division by Khobjak Mandai Kairai Don Bosco School Taboko Semani High Taklai Bo admission Nahari Tongo Tak admission Chole Tongo Joto ma fasongno koyo je norong ni bosa buti rongno kaham phurungmung barungmung rona mujungkai chini o Don Bosco Mandai Kairayo tabok admission chole tongo nursery ni simi class 12 jora hingai oro jagao phurungnai rok ba teachers rok bo qualified teachers tai dal bidal rungmung ba phurungmung oro rejago hingai jara oro rungsrung manna mujungnai rok dabong no rok dakti admission ni bagai aina hoijawo hambai ai omoni logewo tei o school Don Bosco Kairai Mandai o school rung surung school ni logewo hostel botongo cela rong ni bagai bo hostel tongo tei buri rong ni bagai bo hostel ni kaham subidar tongo o jaga pai perungkai mano Jotono pulano media channel longno balai khana hambai tangai hake tini haina hai norok sinoro chini school ni bagai kaisa haina hai kaisa ripurna ni bagai phaimani bagai जों नुबैमान खा थानाय बोसोरावबो जों अमहायके न chini school ni bagai जों नरमो update रमानि ताकले बहायना हाय 2026 year no रगै जों हायना हाय joto rung serungnai tai korna musung tongnai chini school dorni bagai balai kheno khabai khobai lam sogo tai welcome khayu tangai ngake chini school haina hai ketal admission thanani chengi thanga ole chengi rajaka abon bagai nongni bagai balai kheno offer mane offer ya jemon rung serungnani balai kheno kaham nongni bagai o jaga o tangai ngake Don Bosco kaisa Jerania sub division mai khobjak chini Mandai Don Bosco school Kairai normally ma sana awang chini Don Bosco school high secondary school Mandai Kairai o jaga wona kubang ma chini ro pori woi thangai kubang ma nini DCS officer rang jak tabuk kubang ma kai thayo no officer kubang ma ngi tongo balai khano school kaham tangai ngake oro just school chimi oro chung school no sung porna bagai sini phaya sung serungmung tai onyo bibino serungmung tongo sini thaniwo khela dula hoite nini joto chini suru khai thanga hangkai khela dula mosamung je kuno hoite obkhairok jotono tongo sini oro tangai ga noro school porna ne musra hangake noro kahanga porimanai tangai ga sini oro hostel facilities belai kheno kaham solarong ni bagai bu hostel tongo aluda ke brirong ni bagai bu hostel kaham tongo ngake sini oro sini school ni chai sini boys hostel kaisa belai khano kaham chai sini girls hostel sini auxiliary girls hostel bobo belai khano kaham sini o gana ono ekdam nanglai jangno ke oro porna ni gake nong bagai belai khano nong bagai kaham tai joto guardian nong koinai norong nong ni besaboti rong no porna mo sangke dati ke sini school phai korengna ni ingchung tebo sanamu chungo chini school belai kheno staff faculty rok qualified teacher mamang aboni bagai no chini ro thanai jeng result bo belai khe kaham ke mankha ke class 10 maidumi by class 12 khoroktapono chini ro drop only last year ro bolo bebang no pass bai kha taklai bo haino hai jeng chini bo board exam khana ngi chong aboni bagai preparation belai kheno kaham khai tongo sini staff rok tai joto class 10 by class 12 borok kaham keno pori tongo jeng kha khayo borok this time bo pass ngane hne keno ang tebo koinai senior school jara porna musung tongnai ro porna ni digi simi senior sudungmaya gobang ma jaga o thangai khela dula thangnani ni bairo thanani musana korong gake musamung competition o thanani o bhairo gobang ma sini principal ni uduk tei cheng kaisa bo belai khano interested person bo belai khe khela dula no asukada hamjago abo khela dula thingmani bisingti bo sung kaisa abo porimani bisingti belai khano abo korongai tongma hangke sini busaboti rok sini rong serongnai charai rok drugs by involve mula khane cheng khakai aboni bagani sini principal ni wan sumung belai khano kaham wan sumung bo tam mingake khela dula ba je borok tongnai drugs digi rok asa kubolya sini charai rok porosuna thik tongnai আর পড়া সিমি পরীক্ষা কে বংয়া जों খেলাধুলা थंमानि बिथिंखौबो
ono kisu serang mano ni discipline mano nang bai ke borong respect nani orang jaga thanani kaisa ni experience kaisa discipline tono nangnai au hairang no logai belai kheno chini principal uduk kahama ke najak nge taklai bosor bo botebo sono sajak je khela korong ba national meet thungjak ba state meet khaijak ba dance khainani korong ba music tamna korong bo rosabna korong obo hairang no hanga ke balai khano rang ko mari baino bo umti free roke porna ni bo bini saito gui tongo abo ongnai ang kha khayo sini principal onek maya ganang sini Bharat Joel ekka tai khela bo asikana hamjogo khela jaga o thange onek record khaijak ba balai khe onyo sini sai sini ro agu gui tongo no sin khela dula ni bising tike joto Tripura ni amsai kereng khaijago no sini school ni team jeng participate khayo tangai ngake sini obo kaisa brand haingai thanga sini Don Bosco je phanangteng football phanangteng cricket phanangteng volleyball phanangteng obo haina rugino jeng balai kheno sini srai rok talent am hai khela korong no jeng ti sanani musungu tongo porin mani sate jeng khela dula ti borong ti sanani saito goi tongo je jeng taklai hinga ke je khela korong obo hairong no jeng sini principal ni wansumung jate ba rang puisa kombai no jeng borong no tebo facilities roi tai garden no koine jujuna borok serna musungu tong hangka bongni je korong am hairong no hangka te kisa 30 to 40% tike abo goroi bong no rang puisa kombai sing kori